Cooking. Luto time. Ayan. Na ako dito sa akong manukam kayo. Tabang-tabang siya guys. Ugangan na. Happy na kayo. Hi guys, welcome to my channel. Today guys, padulong mi sa kong ugangan. So nagpicture lang ko ani that time kay nagpugos ko sa ko ang puya na si Yusef. Ayan, so brand out ni that time sa Egypt. Kaya please watch my video, my daily life here in Egypt. Stay tuned until the end. Thank you. Bye bye. Nasa ugangan na ako. Pag nagluluto yung manugang ko. Oh, water! What's next to do ya mama? اسلام وبعدين انتوا عايزين نقلي بقى. انا بعمل الكمش القلي هي فيها كمون ملح بس كمون وماء بنخرج خضره مش مشكله. We are cooking and learn from this expert. My mother-in-law is good in cooking. I learned a lot from her. Sisi, Bosi, alat kitir awi. Tir awi, what's this? Seasoning, spices. Coriander, garlic, onion, kamon, salt, black pepper, ginger, curry. Lemon only and maya bس. ليمون and maya. هاتوا السمك فين بقى السمك اللي في الكروانه؟ Lemon and ginger and بالليمون vinegar صح؟ كالب. كبيرة. دي نقليها ودي نقليها ودي تتقلى عشان مقفولين ودي تتقلى. نحط بقى كام قطعة يعني احنا عددنا احنا 4 و2 6 والكوكي 7 وتالية 8. لا يعني بصي ما هو الولاد ممكن ياكلوا من ناحية تانية مش لازم البتاع عشان في ناس تاكل من حتة خلاص حطي كام دول اللي انا حطاهم هنا دول؟ 1 2 3 4 4 5 6 مشكلة يا سمكة. باي باي يا سمكة حبيبي. كبير يا ماما ولا لسه؟ ما شاء الله ما شاء الله. Ito guys, binili ng brother-in-law ko itong isda at calamari. In-invite kami every weekend. Pupunta kami sa mama ng husband ko. Tumulong ako sa paglilinis ng lahat ng ito. Grabe guys, ang hirap pala. Sakit sa kamay. Fresh kasi kaya ang tigas
linisin ng ng isda, lalo na malaki yung isda. Tapos nilinisan namin yung bituka, lahat-lahat. الماء اللي بقى هيبقى غير اللي هو I forgot for the carrot, carrot and tomato. Carrot and tomato. والثوم الجارليك. Garlic and ginger. The fresh coriander. هحط كله. Kulo with Maya. عشان البطيخ. ما كله بقى ما يغلي هينزل كله مع بعض. This one in oven ya mama sa? In oven. Oven With oil. Deep fry? بس يا جماعة بس. فاضية يا دار عليها الجمبري. مفيش حاجة استوت يعني عشان تحطها تغلي شوية قبل لا الأكل. بص عليه هو حمار بس ما اعرفش هيستوي ولا لا. مجرد ان هو معلومه احمر. Pinatulog ko si Yusef pero ito na naman siya. Nagising siya pag ramdam niya wala ako sa tabi niya. Hindi na ata to babalik sa tutulog. Ayan, dilat ng mata ng baby ko. Ay, naku langga. Only sleeping for a few minutes, then wake up. Shuhada. Huh? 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 Hi guys. Hi guys. How are you guys? Hi guys. Yep. What you're eating? Cool. Eat Iowa. The وعشان تفكيرها في الماما. this one for يويو. basil coriander. كرفس. في حاجة اسمها كرفس. What's carrots, mama? معرفوش دلوقتي. Ginger? لا. Ganzabil, ginger sa? Ganzabil. For shorba, onion, coriander, carrots, leaves. معرف if what's English of that. مش عارفة. And عشان تقولك بالعربي. salt and black pepper, mama sa? salt and black pepper. and ممكن برضو في الشوربة دي قطعة طماطم برضو. طماطم also. انت خلاص انت بصيتي على الجندفلي ده؟ بتاع الجمبري ولا نسيت؟ Hi guys. Hello. Yusuf. Yusuf. Gitu-gitu, and mama will help tita to cook. Ashi? Ito naman guys yung ingredients ng sabaw sa isda, shorba sa Arabic. Ayan yung mga ingredients. At ito naman yung shells. Matamis to. Matamis-tamis. Masarap. And ayan na nga guys. Ito yung ulo para sa sabaw. At yung kamon kasi naubusan na ng kamon spices. And ito yung process bago siya i-blend para maging powder. Silipin natin yung calamari. Ayan. Malapit na siyang maluto. At i-slice natin siya mamaya into half para mag-fry. At ito na yung ulo ng ayan, para sa sabaw. Special for me, ginawa ng mama ko para sa akin, ang sweet. Luto time. Ayan, di na ako dito sa akong manugang kaya tabang-tabang juday. Basta weekend diri may sa akong manugang guys.
Keep watching. Baby, wake up. Where's your one ponytail? Huh? Pin, one ponytail. Huh? Stop, tamsak. Where's your one ponytail? Pin, ponytail. Huh? Pin your ponytail. Kulo kalos. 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 This rose. And see another also in the oven. Kalos. And feel also not yet. Hi. Hi, baby. Stop, tamsak ba? Huh? Stop. 你别笑。 Stop. Yes. Stop. Mamigit ang lina. Stop. Pass. You want water? Maya, you want water? Yeah. But cooking show. Cooking. Magminyo na unta ko. Nya, dili man musugot akong asawa. Antusa, ayaw buhi. Sabta, ayaw biyae. Ug dili na makaya, isud og sako, paasuhe. Pagod na ako, pagod na si mama, kaya ang husband ko galing work, tutulog na siya sa pagluluto. Itong preparation na to guys is para sa calamari. Ayan, fried calamari. Ito yung ingredients niya. Thank you for watching guys.